Yun, kabsat, puntahan natin, Kuray. Puntahan natin si Baby Love. Nakahuli siya ng pan. Yung tawag nito, flatfish. Yun, mabrok, Baby Loves. Wala na, talo na kakabsat. Nakahuli na yung master ko. Takbo. Ay, laki oh. Shook. Mabrok. Yes, ito yung kanina pa eh. Ang laki oh. Oray lang aglip pa Babam mo, babam. Oh. Okay. May pang-ulam na kami. I-release mo ba tet? Mabrok, Baby Love. 1-0. Okay, 1-0 daw, 1-0. Sayang Ah, 2-0 yung- naman na. Oh. Okay na to. Oh, ito yung gamit ng Jigo. Sat. 10 grams. Zumo ito, kakabsat. Yeah. Congrats. Di ba yun ayos? Patay na pala babulin eh.